Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ бӕрӕг кодтой Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйтты. Ӕркастысты канд арӕзтадтӕм нӕ, фӕлӕ ма куыд ифтонггонд сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, уымӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рабӕрӕг сты лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕнысан кодтой, бакусын хъӕуы сӕ аиуварс кӕныныл. Нӕ уацхӕссӕг радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 86-ӕм рӕвдауӕндоны ныридӕгӕн ис 487 хъомылгӕнинаджы. Сты алы кары сабитӕ. Уыдон ӕртӕ азӕй фылдӕр бӕллыдысты ацы арфӕйаг бынаты къӕсӕрӕй бахизынмӕ. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ныр федералон программӕ «Демография»-йы руаджы нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕтты ма фӕзынд ӕртӕ уӕлӕмхасӕн къорды. Алы къорды дӕр 18 сывӕллоны. 86-ӕм рӕвдауӕндоны кӕд ацы фарста аиуварс кодтой, уӕддӕр дзы бакусинаг хъуыддӕгтӕ нырма ис. Рӕвдауӕндӕтты кӕртыты нӕй аууон бынӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты хурбон кӕртмӕ ракӕнӕн нӕй. Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Альбинӕ зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй сӕм фӕкӕсдзысты, уымӕй. Это дорого, это дешево, это второй вопрос. То есть мы, задача есть, ее надо решать. Абсолютно с вами согласны. Поэтому наша с вами задача теперь второй вопрос – просчитать это, сколько будет стоить. Третий вопрос – подумать и с главой переговорить, где найти эти средства, с какой статьи и так далее. И четвертое, уже дальше искать, кто их будет делать и как их будут делать. Но эти вопросы мы обязаны решить. Алагир ӕмӕ Ӕрыдоны районы ногарӕзт уӕттӕм бӕстон ӕркастысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Ӕрыдоны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны ног бӕстыхай ивгъуыд аз апрелы сарӕзтой, фӕлӕ дзы нырма нӕ пайда кӕнынц. По этой пристройке Нӕ ног уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы фӕдыл нӕм цӕстдарӕг организацитӕ цыдысты. Сӕвӕрдтой нын фондз баллы, ома хорз арӕзт у, зӕгъгӕ. Зымӕджы дзы уыд тынг хъарм. Арӕзтӕдтӕ иууылдӕр сты ӕмхуызон, ис дзы ӕртӕ къордӕн уаттӕ, хъазӕн агъуыстытӕ, дзаумӕттӕ ивӕн бынат, хуыссӕнуат. Ӕххӕст сты алцӕмӕй дӕр. Алагиры ӕвдӕм рӕвдауӕндоны кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ӕрмӕстдӕр нӕ фаг кӕны сабиты хъӕлдзӕг ныхас, Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Сывӕллӕттӕ нӕм нӕма и, уыдзӕни фӕндзай сывӕллон дзы уыдзӕни. Херуалдӕсмӕ ссӕдз очереди лӕууынц, ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Мӕхӕдӕг ӕм кастӕн, иу афӕдзмӕ йӕ сарӕзтой. Фыццаг кирпичик сӕвӕрдтой йӕ уӕдӕй рынмӕ ӕмӕ ну тынг цыма сӕхи хӕдзар арӕзтой афтӕ. Алцыдӕр дзы и, тӕвддон дзы и, газ дзы ис, свет, алцыдӕр. Хъазӕнтӕ балхӕдтам, сынтӕджытӕ, хыссӕнгӕрзтӕ, алцыдӕр. Алагиры цыппӕрӕм скъолайы зӕххы хайы цы ног арӕзтад ис, уый ӕххӕст у алы хуызы дӕр. Хъазӕн фӕзты ис сӕрмагонд уӕлцъар, ис дзы бадӕн бынӕттӕ, ис дзы змисӕй кӕм хъазой, ахӕм фӕзуат дӕр. Фӕлӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ аиуварс кодтой зынгхуыссынгӕнӕн системӕйы хъӕндзинӕдтӕ. Ӕнӕфӕуд куысттӕ дзы ис, кӕм, кӕм навестӕ нӕ фаг кӕнынц, кӕм спортивон площадкӕтӕ арӕзт не сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, се зданитӕ, сӕ ясельный группӕ, иннӕ группӕтӕ дӕр се ппӕт дӕр зданитӕ цӕттӕ сты. Ӕмӕ хъыгагӕн ӕр уже афӕдзӕй фылдӕр ацы зданитӕ лӕууынц ӕмӕ сӕ подрядчиктӕ нӕ принимат кӕнынц. Соннӕ, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мах лӕмбынӕг базондзыстӕм, къуылымпыдзинад цӕмӕ цӕуы, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕмон фронт дӕр хъуамӕ базона. Территоритӕм кӕсын хъӕуы. Сывӕллӕттӕ кӕм хъазынц, сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг кӕм рвитынц, уыдон хъуамӕ уой фыццаджыдӕр ӕдасгонд, цӕмӕй дзӕбӕхӕй сывӕллӕттӕ куыд улӕфой, афтӕ. Национ проект «Демография» ӕххӕстгонд цӕуы ивгъуыд азӕй нырмӕ. Йе руаджы рӕвдауӕндӕтты фӕзындзӕн фылдӕр бынӕттӕ ӕмӕ рады чи лӕууы, уыцы адӕмы нымӕц цыбыр рӕстӕгмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕм разынд фиппаинӕгтӕ, фӕнысан сӕ кодтой ӕмӕ сыл фидӕны бакусдзысты. Гугкаты Иринӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.